yng Nghrist a cawn ni rhyw ddydd i weld o fel y mae o yn ein gweld ni. Efo'r holl rwystra, yr holl ddallineb wedi symud i ffwrdd. Ac wyth ni'n gofyn trwy ffydd y byddwn ni yn cael gweld yn gliriach fawredd Iesu Grist. Y bod ni'n cael yn bwydo wrth ymddiried yn y fo, ac y bydd ysbryd ni yn symud ni i obeithio, i lawenhau, i ddiolch bob dydd am fawredd dy gariad di yng Nghrist. Amen. Dim ond i'ch atgoffa chi beth sgynnon ni mlaen wrth yma. Byddwn ni'n edrych ar Exodus 16 heno. Yn addas iawn yn siop manna, achos yr hanes ydy y manna o'r nefoedd. Felly, os newch chi ddarllen Exodus 16 cyn dod, mi fydd yna'n helpu ni weld sut oedd Duw yn helpu y bobl oedd yn grwcnach ac yn gofyn cwestiynau mawr yn yr anialwch. Nos Ferchar, cyfer o gweddi yn tu ni, am 7:07. Nos Wener, clwbia yr un amser ac arfer yn Ebenezer. Bora dydd Sadwrn, mi fydd y brecwast merched am 10 yn tu ni. Ac yna, bora dydd Sul, dwi wedi deud neuad rathbon. Na i ddeitha chi gobeithio cyn bora dydd Sul lle yn union y byddwn ni dydd Sul nesa, ond yr un drefn ac arfer Ysgol Sul am 10 munud i 10. Gwasanaeth Cymyn efo fi ac Ysgol Sul Cynradd yn ystod y gwasanaeth, ac yna mi fyddwn ni'n cario ymlaen hefo'n astudiaethau nos Sul yn y siop. Felly dyna sgynnon ni
Wsos yma, cofiwch am David Picton sydd yn bregethu yn mrowalet heddiw. Da ni am droi at yn darlleniad ni o Ioan penod 6, a mae Gweno am ddod ymlaen i ddarllen. Diolch ti. Ioan 6, adnod 22 i 41. Tranoedd, sylwodd y dyrfa oedd wedi aros ar yr ochr arall i'r fôr, na fi ond un cwch yno. Gwyddent nad oedd Iesu wedi mynd i'r cwch gyda'r disgyblion, ond ei bod wedi gwylio ymaith ar ei pennau ei hunain. Ond yr oedd cychod eraill o Tiberias wedi dod yn agos i'r fan lle roeddent wedi bwyta'r bara ar ôl i'r arglwydd roi diolch. Felly, pan welodd y dyrfa oedd Iesu yno, mae disgyblion chwaith, ei pantwythau i'r cychod hyn a hwylio ei Gapernau yn chwilio am Iesu. Fe'i cawsant ef ar ochr draw i'r môr ac meddent wrtho, Rabbi, pryd y deithos di yma? Atebodd Iesu hwynt, yn wir, rwy'n dweud wrthych, yr ydych yn heisio i, nid am i chi weld yr arwyddion, ond am i chi bwyta'r bara a chael digon. Gweithiwch, nid am y bwyd sy'n darfod, ond am y bwyd sy'n para i fywyd tragweddol. Mab y dyn ar hyd hwn i chwi, oherwydd arno ef y mae Duw y Tad wedi gosod sêl ei awdurdod. Yna gofynasant iddo, beth sy'n rhaid i ni ei wneud i gyflawni'r gweithredoedd a fe'n Duw? Atebodd Iesu, dyma'r gwaith a fe'n Duw, eich bod yn credu yn yr un y mae ef wedi ei anfon. Os felly meddent wrtho, pa arwydd a wneud i ni gael gweld a chredu yno't? Beth fedri di ei wneud? Cafodd ein hynafiaid fanna i bwyta yn yr onialwch, fel y mae'n ysgrifenedig. Rhoddodd iddynt fara o'r neb i bwyta. Yna dywedodd Iesu wrthynt, yn wir, rwy'n dweud wrthych, nid Moses sydd wedi rhoi'r bara o'r neb i chwi, ond fy nhad sydd yn rhoi i chwi y gwir bara o'r neb. Oherwydd bara Duw i'r hwn sy'n disgyn o'r neb ac yn rhoi bywyd i'r byd. Dywedasant wrtho ef, Syr, rho'r bara hwn i ni bob amser. Meddai Iesu wrthynt, my fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd beth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched beth ar y sawl sy'n credu yno fi. Ond fel y dywedais wrthych, yr ydych chi wedi bod weld ac eto, ni ydych chi'n credu. Fydd pob un y mae'r sad yn ei roi i mi yn dod ata fi, ac ni fwrio allan beth mor sawl sy'n dod ata fi. Oherwydd yr wyb wedi disgyn o'r neb, nid i wneud fe ewyllus fy hun, ond ewyllus yr hon am hanfono fi. Ac ewyllus yr hon am hanfono fi yw hyn, nad wyf i golli neb o'r rhai mae ef wedi ei rhoi i mi, ond fy modd yw hatgyfodi yn y dydd olaf. Oherwydd ewyllus fy nhad yw hyn, bod pob un sy'n gweld y mab ac yn credu ynddo i gael bywyd tragweddol, a bydda fi'n ei atgyfodi yn y dydd olaf. Yna, dechreuodd yr Iddewon rwgnach amdano, oherwydd iddo ddweud, my fi yw bara ddisgynodd o'r neb. Ond nid hwn, meddent, yw Iesu fab Joseph, yr ydym yn adnabod ei dad a'i fam. Sut y gallai ddweud yn awr yr wyf wedi disgyn o'r neb? Atebodd Iesu hwy, peidiwch â grwgnach yn rhif eich gilydd. Ni all neb ddod ata fi heb i'r tad am hanfono fi ei dynnu, a bydda fi'n ei atgyfodi yn y dydd olaf. Y mae'n ysgrifenedig yn y proffwydi, fe gant oll ei dysgu gan Dduw, y mae pob un a wrandawod ar y tad ac addysgodd ganddo yn dod ata fi. Nid bod neb wedi gweld y tad ac eithrio hwn sydd oddi wrth Dduw, y mae hwnnw wedi gweld y tad. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, y mae gan y sawl sy'n credu bywyd tragweddol. My fi yw bara'r bywyd, bwytaodd eich hynafiaid y manna yn yr unialwch ac eto buont farw. Ond dyma'r bara sy'n disgyn o'r neb, mwyn i rywun gael bwyta honno a pheidio am arw. My fi yw'r bara bywiol hwn a ddisgynodd o'r neb. Caiff pwy bynnag sy'n bwyta o'r bara hwn byw am byth, a'r bara sydd gan I fi i'w roi yw fy nhawd, a'i roi am naf dros bywyd y byd. Diolch yn iawn. Rwan ta, blant. Da chi gyd yn eitha agos i'r ffrynt yma. Sori Daniel, ti'n bell yn y cefn. Mae gen I chydig o waith I chi wneud bore yma. Dwi eisiau I chi feddwl am un peth gwir y gallwch chi ddeud amdano'ch chi'ch hun, iawn?
Felly byddai'n mynd rownd a gofyn i chi gyd ddeud un peth sydd yn wir amdano chi eich hun. Gech chi feddwl chydig bach am hynny tra dwi'n deud rhywbeth. Dros yr wythnosau dwytha yma, da ni yn tŷ ni wedi bod yn llenwi lot fawr iawn o ffurflenni. Achos, da ni wedi trio gwneud siŵr bod gan bob un o hynny ni un o'r hein. Ond dwi wedi dangos un o hein i chi o blaen, dwi'n siŵr. Nes i feddwl dod â pasbort newydd llio neu lleicu i ddangos y llun i chi. Ond dwi'n meddwl fysa hwnna'n codi dipyn o gwilydd, achos da chi'n cael gwenu mewn llun pasbort yndych? Felly ni ddangos i'n fi. Iawn? Da chi'n cael gwenu, dyna pam mae pawb yn edrych yn sal yn llun pasbort. Ond wrth i fi fod yn llenwi y ffurflenni, oedd o'n gofyn am lot fawr iawn o fanylion. Dyddiad geni, pwy di'r rhieni, ac oedd o'n rhaid i'r pethau o'n i'n ei ddeud ar y ffurflen fod yn wir. Oedd na neges mewn print tywyll yn deud, gnewch yn siŵr bod y manylion yma'n wir, mae'n drosedd deud celwydd wrth i chi gael pasbort. Felly oedd o'n rhaid i'r manylion fod yn wir, a hyd yn oed oedd rhaid i Dafydd Job ddeud wrthyn nhw, oedd o'n ddigon bod fi fel dad yn deud llio a lleicu ydi llio a lleicu, mi oedd rhaid i Dafydd Job gael llun o lleicu a llio yn edrych yn sal a deud, wel ia, dyna pwy ydyn nhw. Achos bod y Llywodraeth eisiau gwneud yn siŵr bod y wybodaeth a'r pasbort pawb yn gywir. Felly, ydych chi wedi cael digon o amser rwan, tra ni'n deud hanes y pasbort. Ga i un brawddeg sydd yn wir am bawb yna chi, please. Dim pawb, just y plant. Sori, Anna. Ti wedi cael y short straw bore yma bod chdi'n agosa ato fi. Ti eisiau mynd gyntaf? Just un peth sydd yn wir amdano chdi. Nes i gafel eich penbwl ddoe. Nes ti cael gafel mewn penbwl ddoe? O, oce, diolch. Ti'n berson, mae hynny'n wir. Lleicu? Ti'n licio be? Ti'n licio canu? O, oce, iawn. Llio? Ti'n mynd i ysgol y Garnedd? Elain? Ti'n sydyn? Ti eisiau mynd? Sgyn ti frawddeg? Ti'n hoffi be? Aros adra. Dwi'n siŵr bod na lot o hynny ni'n cytuno efo chdi. Cynnar Beca, sgynnoch chi frawddega? Licio pêl-droed? Beca? Hoffi nofio? Daniel? Ti'n dda ar maths. Wel, oedd yn ddiddorol, doedd. Dwi'n gobeithio bod be wnaethoch chi ddeud i gyd yn wir. Ond oedd o'i gyd yn wybodaeth oedd yn deud rhywbeth wrtho ni amdano chi. Neu be ydych chi'n hoffi, neu pwy ydych chi, neu be ydych chi wedi bod yn ei wneud, ac oedd o'i gyd yn help i ni ddod i'ch nabod chi'n well, yn doedd? Mae pob peth da ni'n ddeud amdano ni'n hun, os ydy o'n wir, yn help i ni wybod mwy a dod i nabod y person yna'n well. Wel, be da ni'n mynd i wneud yn y gwasanaeth bore yma, ydy da ni'n mynd i wrando a meddwl am un o'r brawddegau yna, mae nid fi wedi dweud, ond mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dweud. Ac a deud y gwir, dros yr wythnosau nesaf fyddwn ni'n edrych ar lot o'r brawddegau yma lle mae Iesu wedi deud rhywbeth amdano fo ei hun. Na ni weld be mae o'n ddeud ac mae'n dod o'n darlleniad ni bore yma, Ioan 6:35. Yna dyma Iesu'n datgan, fi ydy'r bara sy'n rhoi bywyd. Fydd pwy bynnag ddaw ata i ddim yn llwgu, a fydd pwy bynnag sy'n credu yno fi ddim yn sychedu. Mae Iesu yn deud y gwir. Yn fama, fel ag y mae o trwy'r amser, achos bod Iesu yn hollol gyfiawn a byth dim twyll yn ei enam mae'r Beibl yn ei ddeud. Felly, mae eisiau ni feddwl, os da ni eisiau dod i nabod Iesu Grist yn well, be mae o'n olygu pan mae o'n deud fi ydy'r bara'r bywyd, neu'r bara sy'n rhoi bywyd. Mae o'n deud rhywbeth arbennig am pwy ydy o, ond mae'n deud hyd yn oed mwy na hynny'n dydy. Mae o'n deud rhywbeth arbennig am pwy ydy o, a be mae hynny'n olygu i bawb sydd yn credu yno fi. Wel, dwi eisiau i chi feddwl wrth i ni ystyried Iesu Grist. Dydy o ddim yn deud dwi'n dorth o farag o iawn, na di. Mae o'n defnyddio delwedd yn dydy, neu trosiad, i ddeud dwi
yn rhywbeth arbennig sydd yn mynd i wneud rhywbeth arbennig i'm hobl i, fel bod nhw ddim yn llwgu ac yn sychedig. Eto, dim sôn am fwyd a diod go iawn mae Iesu fanna. Mae o eisiau i ni feddwl, be da ni angen yn fwy na unrhyw beth arall yn yn bywydau. A dyna fyddwn ni yn mynd ymlaen i'w ystyried yn y gwasanaeth. Bod Iesu yn rhoi i ni y pethau dyfna da ni wir angen fel pobl, lle bynnag yda ni, be bynnag ydy'n hoed ni. A bod o di llwyddo i roi'r cyfan i ni, y bywyd llawn yna i ni, achos bod o di dod o'r nefoedd, marw ar groes, ac yna codi'n fyw o'r bedd mwyn i ni gael perthynas efo fo. Diolch i chi am eich ffeithiau. Da ni yn mynd i weddio yn sydyn, a wedyn o'n i ganu yn mynd tra fyddwch chi'n mynd allan i'r ysgol Seilia. Dwch ni weddio i ddechrau. O arglwydd Dduw, da ni'n diolch bod Iesu Grist wedi dod i'n byd ni, wedi byw bywyd lle oedd o'n dangos i allu, i gariad, i ofal dros bobl, ond hefyd i fod o trwy eiria, trwy ddysgeidiaeth wedi deud pethau gwerthfawr iawn i ni ynglyn â pwy oedd o a phwy ydi o heddiw. Da ni'n gofyn y byddwn ni'n gallu ymddiried trystio'n Iesu Grist mwyn i ni gael yr hyn yr ydyn ni angen yn fwy nac unrhyw beth arall. Dy nabod di, profi dy gariad di, gwybod dy fod ti arglwydd Iesu wedi madda i ni am bob drygioni a phechod wrth farw ar y groes. Neu di'n helpu ni i feddwl am y geiriau yma ac i ni dyfu mewn llawenydd wrth i ni ddiolch bod Iesu, y person yma, hyd yn oed i ni heddiw yn 2026. Parha i arwain a bendithio ni, weddill yn amser efo'n gilydd bore yma. Da ni'n gofyn yn enw Iesu Grist, bara'r bywyd. Amen. Felly, da ni'n mynd i ganu am Dduw yn dangos i gariad wrth i Iesu Grist farw ar y groes, efo'r emyn enwog yma. Dyma gariad fel y moroedd tosturiaethau fel y lli. Tywysog bywyd pyr yn marw, ond sylwch pam, marw i brynu'n bywyd ni. A sut da ni'n ymatab i hynny? Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a threithio i glod? Dyma gariad nad anangof tra bo nefoedd wen yn bod. Diolch. Dwch yn ei weddio fo'n gilydd. O arglwydd ein Duw, da ni yn rhyfeddu am y geiriau yna da ni newydd i canu.
am ryfeddod dy gariad di ac aberth Crist ar Galfaria. A da ni yn gofyn y byddi di trwy dysbryd yn helpu ni i beidio anghofio, i beidio colli golwg ar fawredd yr hyn sydd yn golygu bod ni sy'n credu yn ti yn gallu deud bod ni'n rhydd, bod ni wedi profi trwy dy ras di rhywbeth nad oedd neb ohono ni'n ei heiddi. Ac yn bod ni yn hytrach na edrach ar farwolaeth dy fab ar y groes hefo tristwch a siom, bod ni'n edrach ar yr hyn ddigwyddodd i'r arglwydd Iesu yn ddiolchgar i fod o wedi mynd yno o'i wirfodd, i dalu'r pris nad oedd yr un ohono ni'n gallu dalu, i goncro'r gelyn na fasa unrhyw un ohono ni wedi gallu cael buddigoliaeth drostyn nhw. Felly arglwydd, dyfnha yn mawl ni, yn dibyniaeth lwyr ni ar yr arglwydd Iesu. Ac yn orthwya ni i ddibynnu arna ti oherwydd dy fod ti yn dduw byw, bod yr arglwydd Iesu eto yn parhau i deyrnasu, yn eiriol drosom ni. A bod ni'n gallu byw mewn ffydd, yn gofyn am gymorth dysbryd di gerdded o ddydd i ddydd, cerdded gyda thi, cerdded yn edrach ymlaen at gael mynd adra. Cael bod hefo'r arglwydd Iesu, hefo'r saint, yn y nef newydd a'r ddeiar newydd. Arglwydd, ti'n gwybod bod yn cyfnod ni yma ar y ddeiar yn gallu teimlo fel bod yn yr anialwch. Y rhwystredigaeth, y siom, y troion anisgwyl sydd yn gallu'n baglu ni. Ac arglwydd, mae rhaid i ni gydnabod pan ydym ni'n deud hynny, nid dim ond pethau allanol ydi o. Mor aml y rheswm yr ydym ni'n profi tristwch a galar a poen ydy achos bod ni'n gwybod bod ni yn euog. Bod ni a'n cnawd pechadurus yn gwneud a deud a meddwl pethau sydd nid yn unig yn bechod ac yn amrhiodol, ond hefyd sydd yn creu niwed i ni ac i eraill o'n cwmpas. Dyna pam yr ydym ni yn pledio am dy faddeuant di bore yma. Yn cydnabod, yn heogrwydd, ac yn gofyn y byddi di ysbryd glân yn helpu ni i weld ein hangen mawr amdana ti. Fel y clwson ni o'r darlleniad reit ar gychwyn y gwasanaeth, da ni'n diolch dy fod ti yn dduw sydd yn galw ni i ddod i gael yn disychedu, i gael profi yr hyn yr wyt ti wedi ddarparu i ni. Helpa ni wneud hynny, nid bob hyn a hyn, ond i wneud o'n gyson. Arglwydd, helpa ni wrth i ni gyfarfod at yn gilydd i fod yn eiddgar i brofi bendith fel corff, i gael yn hadeiladu yn ffydd. I ni dyfu mewn cariad teg at ti, ond hefyd cariad a gofal teg at yn gilydd. Ac arglwydd, da ni nid yn unig yn gweddio y byddi di'n yn bendithio ni a'r plant sydd trwodd yn yr ysgol Sul, y byddi di yn siarad yn eglur hefo ni. Ond da ni'n gweddio arglwydd am yn gwlad ni, am yn byd ni. Y bydd dy fendith di yn galw rhai sydd yn desbret, sydd wedi trio pob math o bethau i lenwi bywydau. Ac y byddan nhw trwy dy alwad di yn dod ac yn troi mewn edifeirwch at Iesu Grist. Ac yn profi bywyd, yn profi digonedd, yn profi yr elfen yna o gael yn disychedu lle da ni'n deud, Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Tostyria wrthyn ni felly, os gweli di fod yn dda, rhod arweiniad i ni fel deglwys di rwan yng nghanol y cyfnod dryslyd yma, lle da ni'n mynd o fan i fan, a da ni'n ceisio arweiniad di, ac yn gofyn y byddi di o dduw yn helpu ni fod â chlustia a chalona agored i ddysgu gen i ti yn y cyfnod arbennig yma. Helpa ni hefyd i ddysgu o'r genedl yn yr aifft, o'r rhybydd yn dair di. Da ni'n eisiau bod yn bobl sydd yn grwgnach achos bod yna rhywbeth di tarfu ar yn cyfforddusrwydd ni. Da ni eisiau bod yn ddisgyblion sydd yn dyheu am gael clywed ac ymateb mewn i fuddod i thair di o fugail da.
A da ni'r wsos on hefyd yn gweddio yn benodol am yn gwlad ni wrth i ni wynebu etholiad. A'n gweddi ni ydy arglwydd pwy bynnag fydd yn cael y cyfrifoldeb i lywodraethu o'r wythnos yma ymlaen, y byddi di'n rhoi y gallu iddyn nhw fod yn ddoeth, i sicrhau bod cyfiawnder yn cael ei weithredu. Ac arglwydd da ni'n gweddio y byddi di yn i helpu nhw i sylweddoli be bynnag am ddadleuon gwleidyddol, y byddi di'n i helpu nhw i sylweddoli y byddan nhw'n atebol i ti am y penderfyniadau maen nhw'n wneud. Arglwydd, da ni am i'n gwlad ni fod yn wlad sydd yn troi ato ti. Ac bod yna gythrwfl ac lot o sylw'n cael ei roi i wleidyddiaeth, da ni'n gofyn y bydd dy bobl di, Cristnogion yng Nghymru, yn ymddiried i'w chlaw unrhyw blaid neu gwleidydd yn o ti dy hun fel yn gwir frenin. Yr arweinydd, y di-fai yna, y gallwn ni ymddiried yn hynny'n yn llwyr i ti. Trig ar ha felly, arglwydd, parhau'n arwain ni, a chynorthwya ni'n yn mawl, yn gwasanaeth, yn bywyd lle da ni'n dymuno i fyw o dy glod di. Da ni'n gofyn hyn i gyd, yn enw ac yn heiddiant sy'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dwi'n meddwl na ni neidio drost yr emyn o'n i di fwriadu wrth weld faint y gloch ydy hi. Wan, dydd Iau, mae'n etholiad. Mae'n etholiad i'r Senedd yng Nghaerdydd. Ac os nad ydych chi wedi gweld hysbysebion neu wedi cael darna o bapura'n trio'ch perswadio chi, wel, braf iawn yna chi, achos dwi methu osgoi nhw. Ac mi fydd na lot o sôn yn bydd ar y newyddion. Dwi'n siŵr y byddwch chi'n rhan o lot o sgyrsia o bosib efo ffrindiau cydweithwyr ynglyn â beth sy'n mynd i ddigwydd a beth fydd yn digwydd ar ôl i'r pleidleisiau gael ei bwrw ar ddydd Iau ac iddyn nhw gychwyn cyfri ar ddydd Gwener. Ond yr holl leisiau, mewn gwirionedd, dim ond un neu ddau o leisiau sydd wir yn cyfri ynddo. Pwy? Wel, na i ddeitha chi, y lleisiau sydd wir yn cyfri ydy lleisiau a datganiadau y swyddogion etholiadol. Achos nhw, ym mhob ardal sydd ar cyfrifoldeb i ddeud, dyma faint o bleidleisiau sydd wedi cael ei bwrw, dyma sawl pleidlais mae pob plaid wedi cael, dyma pwy fydd yn mynd i dirnasu, o'n i'n mynd i ddeud, mae hynna bach yn eithafol, i lywodraethu yn y Senedd ac yn cynrychioli ni dros y misoedd nesaf. Diolch ots be mae bwcis yn dweud, diolch ots be mae sylwebyddion ar teledu yn dweud, llais yr swyddogion yna sydd yn mynd i wneud y gwahaniaeth tyngedfennol. Ac yna fyddwn ni'n cael gweld be fyddwn nhw'n wneud yng Nghaerdydd. Ond pan ydyn ni drost yr wythnosau nesaf yma wedi bod yn edrach ar Iesu Grist a'r arwyddion mae o wedi wneud, da ni wedi sylwi bod yna nifer o ymatebion gwahanol i'r arwyddion yna. Rhai pobl eisiau fo wneud mwy o wyrthiau, rhai eraill ddim cweit yn dallt ac yn camddeall pwy yn union oedd Iesu. Wel heddiw, a drost yr wythnosau nesaf, da ni'n mynd i edrach ar y llais awdurdodol. Achos da ni'n mynd i fyfyrio ar eiriau Iesu Grist yn y datganiadau my fi yw, nath Steff gychwyn ar yr un o Ioan 15 wsos dwytha, yndo? A da ni'n mynd i ofyn y cwestiwn, wel, be bynnag am be mae pawb arall yn ei ddeud, be mae'r arglwydd Iesu yn ddeud amdano fo ei hun. Achos dos na ddim llais pwysicach i ni wrando arno fo, pan ydyn ni'n gofyn pwy ydy'r arglwydd Iesu. Ac fel o'n i'n sôn wrth siarad efo'r plant, nid yn unig mae o'n mynd i'n helpu ni o ran gweld a sylweddoli pwy ydy'r arglwydd Iesu y mawredd i berson, ond fel y gwelson ni o'r adnod, mae o'n mynd i'n helpu ni i weld mwy amdana ni'n hunain. A'n angen ni mewn perthynas ar arglwydd Iesu. Felly dewch i ni gychwyn wrth ystyried geiriau Iesu yn Ioan 6:35. Medda Iesu wrthynt, my fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth
ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Be da ni'n weld yn fama? Wel, i ddechrau, da ni'n gweld mewn ffordd glir bod Duw yn un sydd yn siarad hefo ni. Ac mae o'n siarad hefo ni yn ei fab, yr arglwydd Iesu Grist, sydd yn fab Duw, yn ddyn ac yn dduw ei hun. Ond ella bod chi'n meddwl, wel mae hwnna'n bwynt diwinyddol iawn, Rhodri. Dwi'n siŵr bod chdi'n wicio hynny. Ond mae o'n allweddol i ni, wrth i ni fynd trwy bob my fi yw, sylweddoli bod just y geiriau my fi yw yn ddyn ti hunain yn llawn o ystyr Beiblaidd. Achos, wrth i Iesu ddeud y geiriau my fi yw, mae o yn arwydd, yn adlais cry iawn iawn o dduw ei hun yn siarad efo Moses yn ôl yn Exodus. Ac mi welwch chi hyn yn y ffordd mae Beibl.net yn cyfieithu geiriau Duw wrth Moses yn Exodus 3:14. Fi ydy'r un ydw i, meddai Duw wrth Moses, neu my fi yw ydy enw Duw mae o'n ei ddatguddio wrth Moses. Rhaid i ti ddweud wrth bobl Israel, mae fi ydy wedi ei anfon ato chi. Yn Saesneg, y gair fysa I am. Felly mae Duw, wrth siarad efo Moses, yn deud i chi nabod i, hwn ydy pwy ydw i. Fi di'r un sydd ydwyf, yr hyn ydwyf ydy cyfieithiad hen. Ond mae fi ydy'r un ydw i yn helpu ni'n wneud cysylltiad hefo fi ydy bara'r bywyd, yn dydy? Mae fi yw. Ac felly be mae Iesu yn ddeud yn fanna, ydy wrth ddefnyddio'r geiriau, mae o yn dangos i'r Iddewon, fysa'n gwrando arno fo, mae hwn yn fwy na dim ond dyn. Mae o'n fwy na dim ond mab y Saer o Nazareth. Mae hwn yn deud geiriau y ma'n Duw ni wedi ddeud amdano fo ei hun, ac mae o'n deud y geiriau yma amdano fo. My fi yw bara'r bywyd. Ac felly, dwi'n eisiau i chi golli ergyd hynny. Y peth mwyaf clir yn sicr i Iddewon fydda di bod yn gwrando arno fo wrth iddo fo gychwyn y geiriau yma ydy deud mae o'n honni bod yn dduw. A dwi'n eisiau i ni golli hynny wrth i ni ganolbwyntio ar weddill yr adnod. Just y pwysa sydd yna ar y geiriau. Os da chi fel fi yn fans o ffilmiau James Bond, mi fyddwch chi'n ymwybodol dros y degawda, mae yna sawl actor gwahanol wedi actio James Bond, a dwi'n meddwl ym mhob ffilm James Bond mae gynno fo linell mae wastad yn ei ddeud. Chi'n gwybod beth? Dyna ni. Ac felly, da ni fel cynulleidfa, os da chi wedi gweld y ffilm, da chi'n mynd i weld y ffilm, a da chi'n gwybod bod ti'n dod ar ryw bwynt. Ond pan mae'n dod, da chi'n meddwl, dyna fo, a di deud yr hyn oedden ni'n gwybod oedd o'n mynd i ddeud. Ond cofiwch y cyd-destun, y byddai'r Iddewon ellai clustia nhw wedi codi, dyn nhw'n cweit yn deall na dyn. Wrth i Iesu ddeud, my fi yw. Maen nhw'n ama, ac mae'r Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn sicr yn ama, achos dyna pam maen nhw mor flin hefo Iesu. Ond da chi'n gweld sut mae Iesu eisiau dangos rhywbeth i ni ynglyn â pwy ydi o. Fo ydi mab tragwyddol y tad. Fel ac yr oedd Duw yn yr Hen Testament yn deud, ydwyf yr hyn ydwyf, fi ydi yr un ydw i, mae Iesu'n deud, a dwi wedi dod yn un ohonoch chi. Felly, mae o'n dangos bod Duw yn siarad hefo ni ym mherson Iesu Grist. Yn ail, da ni'n gweld yn y geiriau yma bod Iesu yn addo cyfarfod anhangen mawr ni fel pobl. My fi yw bara'r bywyd, ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi. Ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Mae cyd-destun yr hanes yma yn bwysig, a dyna pam oedd Gwasanaeth ddarlleniad ella hirach na fyswn ni'n gael fel arfer. Mae o yn dod
geiriau Iesu yn dod yn syth ar ôl y wyrth oedden ni'n edrych am ei bythefnos yn ôl, porthi'r 5,000. Felly mae'r bobl yma, y dyrfa, wedi gweld Iesu yn rhoi y bwyd mwy na digon iddyn nhw, ac maen nhw wedi dilyn Iesu, achos hwn di'r boi sy'n gallu bwydo ni, allan o ddim byd bron. Ac felly maen nhw'n dilyn Iesu ar ôl y wyrth, a mae'r sgwrs maen nhw'n gael hefo Iesu yn cylchdroi o gwmpas bwyd a bara yn dydi. Wyt ti'n atgoffa ni chydig bach o Moses, achos nath Moses roed bara i ni o'r nefoedd, a mae Iesu'n dweud, da chi'n mynd all hyn. Da chi'n meddwl am hyn ar y lefel cwbl anghywir. Da chi'n meddwl am eich bolia, am gael bwyd, a da chi'n ynili ni achos bod chi wedi cael bwyd, nid achos bod chi'n gweld pwy ydw i. A dyna pam y mae o'n deud, ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yna fi. Dwi'n mynd i roi rhywbeth llawer pwysicach i chi na jyst llond eich bol o fwyd, neu cael y dŵr neu'r diod yr ydych chi'n chwilio amdano fo. Dwi'n mynd i roi i chi y peth yna da chi'n desbryd amdano fo, ond ella ddim yn ymwybodol ohono fo. Be fysa hynny, da chi'n meddwl? Wel mae y Beibl, drwyddo fo i gyd, yn atgoffa ni, bod ni ddim yn gyfres o atomau a moleciwla a digwydd bod yn rhyw gemega sydd wedi dod i fodolaeth o'n unlla. Mae'r Beibl yn deitha ni bod ni gyd wedi cael yn creu gan Dduw i fod mewn perthynas efo fo. A bod na rhywbeth yno ni fel pobl. Be bynnag ydy'n oed ni, be bynnag ydy'n diwylliant ni, bod ni wedi cael yn creu i fod mewn perthynas efo'r Duw tragwyddol yn wir. Mae pregethwr yn ei roed o fel hyn. Rhoddodd dragwyddoldeb yng nghalonnau pobl. So, da ni wedi cael yn creu i fod yn ymwneud â'n creawdwr, da ni wedi cael yn creu i fod mewn perthynas efo fo am byth. Os da ni'n osgoi hynny, os da ni'n anwybyddu hynny, mae o fel petai ni hefo'r craving yma yn ddifn yna ni, a da ni'n chwilio am unrhyw beth sydd yn gwneud ni deimlo'n well amdano ni'n hunain. A dyna pam yma pobl, lle bynnag yn y byd maen nhw, pa bynnag gyfnodau o hanes maen nhw wedi byw, maen nhw'n chwilio am bethau sydd yn rhoi ystyr i'w bywydau. Maen nhw'n chwilio am bethau sy'n rhoi pleser, sy'n gwneud i ni deimlo'n well. A da chi'n gweld sut mae bywydau gymaint ohona ni fel petai o yn un ymgyrch fawr i gael statws, i gael llwyddiant, i gael pleser. Mae'n amrywio be ydi o, ond mi fyddwn ni gyd yn gwybod am yr dyhead yna. Y gyriant yna sydd yn rhoi cyfeiriad i'n bywyd ni. Wan, os nad ydy'r arglwydd Dduw, os nad ydy Iesu Grist yn rhoi i ni yr peth yna da ni angen, y pwrpas, y cariad, y gobaith, yr ystyr i'n bywydau, yna da ni'n mynd i chwilio amdano fo ym mhob peth arall. Di hwnna'n taro deuddeg efo chi bore yma? Da chi'n gwybod beth ydi o i fod yn obsessed efo rhywbeth? I fod yn meddwl am rhywbeth trwy'r amser, a tasa chi'n bod yn onest, sa chi'n gorfod deud, mae hwn rhyw fath o gymryd drosodd am mywyd i. Mae o'n i gyd, ac oherwydd y bod ni'n naturiol yn bechadurus, da ni yn neidio mewn i wneud y pethau yma, a maen nhw'n cymryd drosodd. Ond tristwch y peth ydy, be bynnag ydy o, os ydy o'n trio cael mwy o ffrindiau, trio ffitio mewn, hefo rhyw griw select, llwyddiant mewn byd gwaith, hobbies, pleser, be bynnag ydy'r pethau yna, tristwch go iawn y sefyllfa, byth yn ddigon na di. Hyd yn oed os da chi'n deud, wel, y peth sydd yn ngyrru fi ydy bod yn llwyddiannus yn fy mywyd, gwrandwch ar rei o'r bobl mwy llwyddiannus erioed, a maen nhw'n cyfadda, maen nhw'n just gwacder yn ei bywydau nhw. Yr un esiampl nes i ddod ar ei thrawsi, a dwi'n ama bod fi wedi defnyddio hon yn rôl o blaen, felly mae ddeuwch i mi, os da chi'n meddwl, mae Rhodri wedi dweud hyn o blaen. Ond y canwr pop Robbie Williams, eithriadol o lwyddiannus efo Take That, a wedyn nath o adael Take That, a nath o gael gyrfa pan o'n i yn
teenager, lle oedd o yn artist unigol, llwythi o number ones, y cyngherddau hefo cannoedd o filoedd o bobl yn dod i wrando yn efo, wedi gwneud miliynau o bunna, tai ar bob cyfandir. A chi'n gwybod be? Nath o wneud cyfweliad rhai blynyddoedd yn ôl efo Rob Brydon. A'i ddyfyniad oedd, I reached the top of the mountain and realised there's nothing there. I need purpose in my life. Ac oedd o'n drawiadol bod y dyn yma oedd di cael gymaint, wedi llwyddo, di cyrraedd top y mynydd a deud sy'n byd yna. Dwi angen rhywbeth mwy na miliynau, na llwyddiant, na enwogrwydd byd a draws y byd i gyd. Ond mae Iesu Grist yn dod ac yn dweud, achos pwy ydw i, dwi'n gallu rhoi i chi yr hyn sydd yn gwneud i chi ddeud, dwi'n fodlon. Dwi'n sefydlog. Dwi'n saff. Dwi'n angen mynd ar ôl y pethau eraill. Na dyn nhw byth yn mynd i roi i fi be dwi isio, ond mae Crist yng ngwaredwr i yn ddigon. Yn ddigon rwan ac yn ddigon be bynnag a ddaw. Os dwi'n ffrindiau'n troi'n ferbyn ni. Os dwi'n colli'n swydd, os dwi'n cael af iechyd, mae Crist yn gallu modloni fi, yn gallu rhoi i mi yr hyn nad os na neb na dim arall yn gallu roed. Felly gai ofyn i chi. Yda ni, chi a fi, yda ni yn dod at Iesu mewn ffydd? Neu yda ni yn defnyddio Iesu i gael pethau eraill da ni'n deimlo fysa'n braf yn bywydau ni? Yda ni'n dod at Iesu mewn ffydd, neu yda ni'n defnyddio Iesu mwyn cael pethau eraill? A dwi'n gofyn y cwestiwn fel yna, achos dyna'r rhybudd i'r bobl sy'n siarad efo Iesu yn yr hanesy'n yma, ynde. Yn adnod 26, mae Iesu'n dweud, yn wir, rwy'n dweud wrthych, yr ydych yn fy ngheisio i, nid am i chi weld arwyddion, ond am i chi fwyta'r bara a chael digon. Plis peidiwch a meddwl bod Iesu jyst yn ffitio mewn yn rwlan yn bywydau ni. Mae Iesu'n arglwydd. Mae o'n waredwr, mae o wedi dod i'n hachub ni, ac mae o'n heiddi le fel un pwysican yn bywydau ni. Ac os ydyn ni'n meddwl jyst rhyw gornel bach yn bywydau, mewn gwirionadd, da ni ddim wedi ymddiried yn efo. Da ni wedi i wthio fo i le lle nad ydi o i fod yng mywyd yr rhai sydd yn ei ddilyn o ac yn ei garu fo. Felly, da ni'n gweld bod Duw yn siarad yn ei fab, da ni'n gweld bod Iesu yn addo cyfarfod a'n hangen, a sylwch bod o'n deud y pethau yma, ni bydd eisiau bwyd. Mae o'n deud wrth y bobl ac yn rhoi addewid y bydd hyn yn wir i ni be bynnag fydd yn dod i'r dyfodol. Ac yna'r pwynt ola, da ni'n gweld mae Iesu ydy'r un sydd wedi dod o'r nefoedd i roi bywyd i'r rhai sydd yn troi ato fo. O'n i'n deitha chi bod cyd-destun ac chefndir yr hanes yma'n bwysig. Mae gwyrth Porthu'r 5,000 wedi bod, a mae'r bobl yma'n dod at Iesu yn gofyn, neud i wneud gwyrth arall. Neud i roed arwydd i ni yn debyg i Moses a'r manna o'r nefoedd. A mae Iesu yn atab nhw ac yn deud, da chi'n mynd i dallt yn iawn? Nid rhyw magician ydw i sydd jyst yn gwneud gwirthiau mwyn deud, dara, sbiwch be dwi'n gallu wneud. Dwi ddim yn debyg i Moses. Fi ydy y bara sydd wedi dod o'r nef. Nid rhyw fan canol cyn cael be da chi isio. Fi ydy'r un da chi angen. Fi ydy'r unig un sy'n mynd i roed i chi yr hyn yr ydych chi'n chwilio amdano fo. Felly meddyliwch, yn y geiriau yma, mae Iesu'n siarad efo Iddewon fysa mor gyfarwydd a sut nath Duw gynnal y genedl yn anialwch trwy'r bara o'r manna o'r nefoedd. A mae Iesu'n deud, fi ydy'r bara o'r nefoedd sy'n rhoi bywyd i chi. A dwi yn rhoi bywyd tragwyddol i chi. Chi'n cofio be nath ddigwydd yn yr anialwch? Mi oedd y manna yn dod o'r nefoedd, oedden ni'n edrych arno fo heno, a mi yna reola caeth ynglyn â beth o'n nhw'n wneud efo fo. Mi nath nhw gael eu cynnal am flynyddoedd yn yr anialwch. Ond nath y bobl yna farw yn y diwedd.
Nath o weithredu i bwrpas am gyfnod, ond dros dro oedd o. A mae Iesu'n deud y fama, mae fi yw bara'r bywyd, fi ydy'r manna o'r nefoedd go iawn sydd yn rhoi bywyd tragwyddol i chi. A sylwch, nid un bara ymhlith nifer, ac nid fi ydy'r cafiar o'r nefoedd. Bara dwi. Dyma yr union beth ydych chi angen mwyn cael bywyd. Nid rhyw bethau bach ffansi, ond y stwff cwbl sylfaenol. A dyna da ni'n gael yng Nghrist. Ac felly mae o'n gwneud i ni feddwl, os na Iesu ydy'r gwir fanna o'r nefoedd sydd yn rhoi bywyd tragwyddol i ni, pam ydyn ni yn cael yn temtio hefo pethau eraill? Pam ydyn ni yn rhoi gymaint o le yn bywydau i bethau sydd ar agorau yn mynd i fod dros dro? Oedd yr apostolion yn gwybod hyn. Maen nhw'n cymryd amser i ddod i ddeall hyn, ac ar ôl y Pentecost maen nhw'n llawer mwy eglur yn be maen nhw'n ddeud am Iesu Grist. Ond sylwch sut maen nhw yn i gyflwyno fo, sylwch sut maen nhw'n i gyflwyno fo wrth iddyn nhw bregethu yn Actau Pennod 4 enghraifft. Pedr yn deud fel hyn am Iesu. Iesu yw y maen a ddiystyriwyd gennych chi'r adeiladwyr, ac a ddaeth yn faen y gongl, ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall, o blegid nid oes enw arall dan y nef wedi roi'r ddynolfryw, y mae'n rhaid i ni gael ein hachub drwyddo. So neb arall mae Duw yn mynd i achub, mae Duw yn mynd i anfon i'n hachub ni. Does na ddim gwirth arall mae Duw yn mynd i wneud i'n digoni ni, mae ei gyd yng Nghrist. A'r alwad i ni ydy, ydyn ni'n troi o'n pechod, troi o'n dilyn a chwennych pethau eraill, troi at fara'r bywyd. Ac os ydyn ni yn dewch ata fi, os ydyn ni yn credu yn mara'r bywyd, yna mi fyddwn ni yn cael profi rhywbeth yma'r byd yn methu credu'n aml. Ond rhywbeth yr ydyn ni fel Cristnogion yn gallu rannu a phobl o'n cwmpas ni. Da ni'n gallu deud, dwi'n gwybod bod fi'n euog, dwi'n gwybod bod fi ddim yn berffaith, ond mae Duw wedi'n erbyn ni'n blentyn iddo fo am byth, achos marwolaeth Iesu Grist. Dwi'n gwybod bod fi'n sal, dwi'n gwybod bod fi yn gorfforol yn mynd i ddirywio fel da ni gyd yn mynd i wneud, ond mae yna fywyd tragwyddol yn Iesu Grist. Achos mae o wedi talu'r pris unwaith am byth yn marw ar y groes yn fy lle i, ac mae trwysog bywyd pyr wedi marw i brynu'n bywyd ni. Ac felly yng Nghrist, y Crist sydd wedi concro marwolaeth, mae gennym ni fywyd tragwyddol o fod hefo fo, sy'n cychwyn rwan pan ydym ni'n credu, ond sydd hefo ni ac yn parhau am byth. Meddyliwch am hynny. Ni bydd syched arno byth. Mae o'n addewid godidog. Mae o'n rhywbeth y dylia ni fod yn myfyrio efo pan ydym ni'n stryglo rwan hyn. Pan mae yna bethau gwahanol yn dod i ysgwyd yn bywydau ni. Ydym ni wedi mynd at fara'r bywyd a deud rhoi mi be dwi angen. Am y tro cyntaf, wrth i ni gredu yn efo, ond yn gyson, da ni'n troi at fara y bywyd ac mewn ffordd mae'n ffydd ni, mae'n trystio ni'n Iesu Grist, yn bwydo ni trwy'r ysbryd glân, ddydd ar ôl dydd yn dydy. O'n i'n trio meddwl am ddarlun. Darlun sydd yn disgrifio'r gwahaniaeth rhwng dros dro y pethau da ni'n brofi yn bywyd ni ac am byth sydd yn dod trwy ymddiried y mara'r bywyd. Ac mae'n anodd, achos dim ond un esiampl o am byth sgynnon ni yn Iesu Grist. Ond hwn oedd y gorau ni'n gallu dyfynu fo. O'n i'n siarad efo mrawd yn ddiweddar. A mae mrawd wedi gwisgo spectols ys pan oedd o'n tua 6 oed. Ac oedd na gyfnod yn ei geiniau lle oedd wedi cael y syniad bys o'n hoffi bod yn ddyn tan. Ac oedd wedi cychwyn gwneud gwaith ymchwil ac mi nath o sylweddoli bryd hynny, os oeddech chi eisiau bod yn ddyn tan, oeddech chi'n methu bod os oeddech chi'n gwisgo spectols.
Felly, nath y mrawd wneud mwy o waith ymchwil a sylweddoli na un atab oedd cael laser eye surgery. Ac yn i fel, oce. A dyn nhw'n cofio siarad efo mrawd a fynta dweud, ia, mae'n gret, sti, ti'n mynd i'r lle yma a maen nhw'n rhoi laser mewn i dy lygad, sti, a dyna fo, mae dy lygyd di'n iawn wedyn. Nes i dweud, am byth? A nath o fynd, o na. Hyd yn oed laser eye surgery sydd yn gwneud pob peth yn iawn mewn un go. Mae mond yn para ni 20 mlynedd. A ni'n meddwl, wel ia, yn yn byd ni, dos na'n byd yn para am byth. Dros dro ydi o ar y gorau, chyfo, 20 mlynedd. A da chi'n gorfod gwneud o eto. Ond yn Iesu Grist, mae yna ddigonedd i ni am byth. Mae yna gysur i ni am byth. Mae yna gwmni a theulu a mwynhad i ni am byth yn edrach ar Grist, yn tyfu i'w adnabod o'n well, a cael gwneud hynny hefo yn brodyr anchwiorydd yn y ffydd. Ydyn ni'n barod felly i ofyn i fara'r bywyd fod yn hynny i ni heddiw? Ydyn ni'n barod i gyfadda bod ni chydig bach fel y bobl yma'n chwilio am yr pethau bach ymylol, y pethau bach handi sydd yn gwneud i ni deimlo'n well am bach? Dwch i ni droi at Grist. Profi y bara sy'n rhoi bywyd tragwyddol mwyn sicrhau y byddwn ni ddim yn newynu, ddim yn sychedu byth, ac y byddwn ni yn gallu pwyso ar addewid hyfryd Iesu. Ewyllus fy nhad yw hyn, fod pob un sy'n gweld y mab ac yn credu ynddo i gael bywyd tragwyddol a bydda fi'n ei atgyfodi yn y dydd olaf. Nim atgyfodi i farn fel sy'n dod i'r drygionus, ond atgyfodi i fywyd gogoneddus. Na'i weddio, ac mi orffennwn ni hefo emyn Pantycelyn, emyn sydd yn deud yn bod ni isio edrach ar Iesu a cael ymborthu, cael yn cynnal, yn bwydo ynddo fo ddydd ar ôl dydd. O dad, da ni yn gofyn am dy gymorth di, i fyfyrio ar wirionedd rhyfeddol bod Iesu'n deud, my fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ato fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Arglwydd, da ni'n gofyn am dy help di i ymddiried. Da ni'n gofyn am dy help di os ydym ni wedi cychwyn crwydro i ffwrdd i ddychwelyd mewn edifeirwch ata ti. Diolch, Arglwydd, am roi i ni yr hyn yr ydym ni wir angen yn llawn yn dy fab Iesu. A boed i ni gael yn bwydo arno fo wrth i dysbryd di gymhwyso i ni y gwirionedd yma un sefyllfaoedd ni bore yma. Da ni'n gofyn hyn trwy heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Ddwch i ni ganu i ddiweddu. Arnat Iesu boed fy meddwl am dy gariad boed fy nghân, dyged sŵn dy ddioddefiadau fy serchiadau oll yn lân, mae dy gariad uwch a glywodd neb erioed ar pennill ola. Mae rhyw hiraeth ar fy nghalon am gael ffoi o dwrf y byd, a gweld dyddiau collau'n olwg ar bob tegan ynddo nghyd, cael ymborthu fyth ar sylwedd pur y nef Crist ei hun. Diolch. Amen.
Ni newynant mwy, ac ni sychedant mwy. Ni ddaw ar ei gwerthaf na'r haul na dim gres, oherwydd bydd yr oen sydd yng nghanol yr orsedd yn ei bugeilio hwy, ac yn ei harwain i ffynhonnau dyfroedd bywyd, a bydd Duw yn sychu pob deigryn o'i llygaid hwy. Un Duw ni, sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen y perthyn y waredigaeth. Un Duw ni y bor mawl a'r gogoniant a'r doethineb a'r diolch a'r anrhydedd, a'r gallu a'r nerth, byth bythoedd. Amen.